Dipasahat di Marak. Ini acara pasahaton tintin marangkup, pesta pernikahan marga Manalu boru Nainggolan. Persiapan. Jadi songon i ma di hamu amang parmusik nami, na hami pasahathon jambar tintin marangkup tu hulahula nami. Baen damang ma musik na hombar tusi. Goyang, goyang. Ayo. Sandali ma amang, amang raja bolon. Sandali ma inang, inang soripada. Sandali di hamuna, dongan-dongan sahuta. Na ro tu pesta uju di anak nami on. Nunga udur be hami dohot pamoruon, mandapothon hamu tulang ni pangolion. Na naeng pasahathon. Jadi mauliate, horas ma jala gabe di hamu haha ni parhundul nami. Dison ro do hami anggi parhundulmuna, tong do hita sarupa Nainggolan ate. I ma na pataridahon sisada boru hita. Dison diboan hami do juhut na tabo, tanggo-tanggo, sai tanggo ma tutu partuturan omak ni hita tu bulan dari on. Suang songon i dohot buat tangkasan, sai tangkas ma tutu maduma, tangkas ma mamora hita tu bulan dari on. Asa dohonon ma songon hata ni natuatua na mandok: Tangkas inna uju Purba, tangkas dua bola. Asa tangkas hita maduma, tangkas ma hita mamora. Suang songon i dohot dipasahat hami ma dison upa tugas, didok ma i tintin marangkup. Godang do dijalo hami sinamot ni borunta i haha ni parhundul. Alai tung pe songon on na boi tapasahat hami tu hamu haha ni parhundul nami, las ma tutu rohamuna manjalohon. Jadi nunga pasahaton nami ma tutu on haha ni parhundul, asa dohonon ma tu hatana: Bulung na martambung, bulung na i rata-rata. Nunga pasahaton nami ma tutu tintin marangkup on, dohonon ma tutu hatana. Jadi dohonon nami ma tu hamu haha ni parhundul. Hot pe inna jabu i, hot margulang-gulang. Boru dia pe dibuat ni beremuna i, tong do i boru ni tulang. Jadi haha ni parhundul, mamungka sadari on, mamulai sadari on, asa rap udur ma i tu borunta on. Molo hamu di jolo, ba hami ma di pudi. Molo hami di jolo, ba hamu ma di pudi. Di on pe parhundul, dipasahat hami ma tu hamu, las ma tutu rohamuna. Pasahat ma. Gabe ma jala horas di loloan bolon na marlas ni roha. Mauliate ma di hamu anggi parhundul nami. Sisada anak sisada boru do hita sebenarna. Alai apalagi tingki on, hami ma angka boru parhundulmuna. Hamu ma anggi parhundul nami. Sarupa do nuaeng. Molo di jabu nami boru Nainggolan ma on. Di jabumuna tong dope boru Nainggolan. Ba las ma roha, gabe jala horas. Adong hata ni natuatua mandokkon: Bulung na martampuk ma inna bulung ni simarlasuna. Nunga dijalo hamu tintin marangkup, dohonon ma hata pasupasuna. Tung na hot pe jabu i, hot margulanggulang. Tung na sian dia pe mangalap boru, bere i, tong ma i boru tulang, tong ma i boru Nainggolan. Bahkan memang jala horas, dison dijalo hami songon tua tangkasan. Tua tangkasan, asa anggiat ma tutu lam tangkas parkeluargaonta, tuan na mangihut. Jala adong dison tanggotanggo na bolon, asa lam tanggo ma parkeluargaonta, tuan na mangihut. Boti ma pasahat hami, pardongan ma ate. Gabe jala horas, haha ni parhundul. Mose.